Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. Hingke jotono no lamsogo ani video kwtalo haino hai. Ko tini khe ang tini se first muya chana nai, muya awan duru khlai paikha, mo khe wahan no sedeng. Chini nok khai kisa hor kahim tongo do, light ri tongna nango ta, bagina sampli rok tongo khe tabuk khe maya kuchai pai phai paikha Ritikson mela o gurina hinwi kisa Ritikson mela naigrana. Birengma se hai khe jam wngmani dagar lai tonglaio, aswk khe borok jam. Ritikson mela norok bo naiphaibai khe hingke to sai mankha na bwswk khe bir. Hingke o lama hima jaga khai to chwng kisa khula o se hinmano, hingke aswk khe jam wngkha ayang rogo. Tola o juta nai tonglaikha tai kor bo Ritikson be. Joto jaga se Ritikson. Good morning guys, hingke haino hai teisa tini lamsogo, hingke tabuk hingke thalai tonglaio, tini khe bisi kwtal ni tei chwng bazar o thang tonglaio, bazar hingke uko gana o no sok paikha hingke oro kaisa misti dogan tongo do, oro misti paina hinphano maya kuno program ba mwtai rok wngkha oro kuno phano manya manya mane aswk khe wngkha line kolokma khe nahana nango borok bangmani oro ang pai se manjakya ang aswk line kolok khe bachai paijakya ta kosto khlaiya misti no paina bagwi aswk khe line kolok oro se line rok kolok. Iko yang yung line romjak paithak nukha mani. Hingke tabuk hingke dol pai pai khe ta oro khe borok kom no hingke misti dogan ni haiya ta misti dogan. Chini gwnang no paio. Doi phalma jaga bo kham dam kha na, doi phalma jaga kham dam o. Hingke abo sok khe chai tongo abo no abo. Bo, bo. Thangwi tongo kisa chal khota. Kwthang na? Phai phai iko tabuk hwnkhe muya bai tha songnani hwnkhe thepung mobo songnai mungsa thepung khe hontali songnai hwnkhe muya bai tha songnai tabuk muya khugrana. Hwnkhe tini khe chasinani mono muya bai tha songwi chanai. Chini nogo hor kahim tongo, light ri tongo hwnkhe bai iko hor kahim sampiling tongo hwnkhe a seri paigrana. Iko muya bai tha kutugwi tongkha mui. Muya swkang rok pai ulo khe tha khichoni kha tai komoni si paikha tha bai muya. Mo khe thepung songmani hontali. Mo khe a songwi paikha hwnkhe tabuk khe mai chalai sinai. Hwnkhe iko mo sosa rai naharkha, hwnkhe tabuk khe mai bo khurui naharkha iko. Mai chalai sinai tabuk achuklaina mo khe doi baksa chasinai. Mama khe doi hamjago phaikhe no bo chakha, basuk khe doi hamjago. Lachijak tei bo. Hwnkhe mo khe tabuk khe tini horni puri chana muchungo borok khe dal puri khaina hinwi iko dal puri khlai tongo. Bisingo dal daui ta. Hwnkhe dal puri thoksugo se. Abagwi no chwng dogano masa ma hai khe khlaina hinwi tini khlai tongo ta. Hwnkhe ani video no oro end khlai sinai, next video malai phinai. Jotono no hor kaham, tata.